Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Коллекторъёслэн уродъяськемзылэсь юрттозы суд приставъёс. Табере коньдонэз берыктыны курисьёс выль сямен ужаны кулэ луозы. Та арысен выль кат улонэ пыӵаз. Вавожысь школаын возьмало спортзал выльдэмзэс. Солы 40 арлэсь уно. Дышетсконниын, оско, соос федерал программае сюрозы. Соя туэ 25 школа спортзалъёсты тупатыны чакламын. Удмурт тодосчиос Башкириысь Мардановъёслэсь семья выжызэс огазеяны юрттӥзы. Нырысетӥ дунне ож вакытэ гожтэм куараосын но туспуктэмын, пересь песятайзы но вылэм. Матысь вить ар ӵоже Удмуртиын улыны каньылгес луоз. Элькунмы выль федерал программае пыриз. Со юрттоз Ижкарысь но мукет тужгес бадӟым каргуртъёсысь но каръёсысь пешеход сюресъёсты выльдыны, коркаос вискысь проездъёсты тупатыны, машина возёнъёсты радъяны, нылпиослы чаклам площадкаосты выльдыны. Та ужъёслы федерал коньдэт 273 миллион манет висъялоз, эшшо 122 миллион шаер казна кисьтоз. 10-тӥ тулыспалозь ӵектос дась луыны кулэ. Та дыр ӵоже муниципалитетъёс дэмланы кулэ, кыӵе азбаръёсты, сюресъёсты но мукет огетъёсты выльдоно. Элькун кивалтэтысь ӧнерчиос та уже чырмытгес пыриськыны куризы огшоры улӥсьёсты но. Программа вить ар ӵоже ужалоз. Коллекторъёслэн уродъяськемзылэсь юрттозы суд приставъёс. Табере коньдонэз берыктыны курисьёс выль сямен ужаны кулэ луозы. Кутскем арысен выль кат улонэ пыӵа. Чурытэсь куронъёс улонэ пыӵаны ӧдъязы 1-тӥ толшорысен. Светлана Вахрушева вералоз, ма муген шаерамы улӥсьёс коллектор кыллэсь гинэ но кышкало ни вал. Соин ӵош пусъёз, мае тодоно пунэмъяськемъёслы коллекторъёслэсь утиськон понна. Та съёмкаос «Мынам Удмуртие» телеканалын потӥсь «Закон и время» программалэсь кутэмын. Программа эфире потӥз кылем арын гудырикошкон толэзе. Оперативной съёмкаосын ӝегато йыртэмасьёсты. Ранее судим? Нет. Не привлекался? Нет. Работаете где? Завод. Ӝегатэмъёс вить ар талэсь азьвыл микрозаймъёс сётӥсь огазеяськон кылдытӥллям. Вакчи дырлы пунэмъёс сётъязы. Нош бырысь коллекторъёс улсын пунэмен басьтэмъёслэсь коньдонзэс берыктыны курыса ветлӥзы. Нош куроно коньдон сётэм уксёлэсь трослы уногес, 1000 манет интые 50 сюрсозь. Одӥгезлэсь, пунэмаськем адямилэсь, быдэс семьязэ кышкатыса возиллям, нюлэскы потталлям. Йыртэмасьёслэн киулазы шедемъёслэн верамзыя, семьязы понна сюлмаськеменызы полицие но ӧз вазиськылэ. Адямиос коллектор кыллэсь ик кышкало ни вал, валэкто туннэ суд приставъёс. Ӵапак огшоры адямиез сыӵе йыртэмасьёслэсь утён вылысь ик 1-тӥ толшорысен выль кат кутэмын. Коллекторъёс ужало ке вал, напрямую должник доры асьсэос потаны быгато ке вал, тут же мар, извещать-то вал соседъёссэс, роднёссэс о том, что задолженностез вань тӥни со адямилэн, соседзылэн. Туала арын, туала куронъёсъя соос али озьы уз быгатэ ни ужаны, соос только напрямую кредитор должен письменное разрешение курыны должниклэсь, должниклэсь разрешенизэ куремез бере гинэ, соку, если должник согласие сётӥз ке, соку гинэ может. Выль катлэсь быдэсъяськемзэ эскерыса возёзы суд приставъёс. Коллекторъёс толэзь куспын должникъёсын кык полэсь тросгес пумиськыны уг быгато. Тямыс пол звонитыны быгато, солэсь трос тоже уг яра, 16 сообщение быгато лэзьыны. Пумиськыны, звонитыны адямиосын могут вераськыны только в рабочее время. 8 часысен ӵукна 10 часозь ӝытазеозь. Уин звонитыны, вераськыны уг быгато. Приставъёс верало, та куронъёсты одно ик лыдэ басьтоно. Нош кат тӥянъёс шараяськизы ке, доразы вазиськоно. Выль кат коллекторъёслэсь ужзэс радъяны кулэ, шуо суд приставъёс. Штрафъёс но угось бадӟымесь. Катэз тӥясьёслы кӧня ке сюрсысен 2 миллион манетозь тырыськонъёс чакламын. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, Елена Егорова, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош мукетъёсыз мошенникъёс Ижводоканал нимын коркаосы пырыны тыршо. Ӵекто вулэсь ӟечлыксэ эскерыны, фильтръёс но счётчикъёс пуктыны. Ижводоканалын пусъё: огазеяськон коркась корка уг ветлы, соин ик осконо ӧвӧл. Нош пӧяськись муртъёс дорады вуизы ке, одно ик ивортоно огазеяськонэ. Телефон номеръёсты тӥ адӟиськоды экранысь. «Калашников» концерн туннэ нуналысен выль ужасьёсты люканы кутске. Оштолэзёзь предприятиын 1700 муртэ кутыны малпало. Предприятиын кулэяськон ужан ӧнеръёсъя кылдэмын: со наладчикъёс, фрезеровщикъёс, станокъёслэн операторъёссы. Выль ӧнерчиослы кулэяськон герӟаськемын кунгож сьӧрысь вуись уно заказъёсын, валэктӥзы предприятиын. Солы луыса ик татын куинь сменае потыны чаклало. Та дырлы «Калашников» концернын 6000-лэсь ятыр адями ужа. 19 муниципал кылдытэт интые 13 поселениос кылемын туннэ Можга ёросын. Тодады вайтом, гурт поселениос пӧлын оптимизация ортчытон сярысь катчектосэз умоен лыдъязы Кун Кенешысь депутатъёс. Та дырлы уж мынэ ни. Можгалан куать поселенилы ӧжытгес кылиз ке, Сарапул ёросын кыклы. Выль арысен ини кылдытэтъёс выль сямен ужаны кутскизы. Пайдаез шӧдӥське, пусъе Можга ёрослэн тӧроез Аркадий Вершинин. Нырысь ик коньдон шӧдскымон шыръяське. Со уксёез, кӧня отын уксё, коньдон-а шуод, заложить каремын вал, сое ми, согласно постановлению Госсовета, со на 17-й, 18-й, 19-й годы кельтэмын. И ми со каждое поселение али, каждое поселение и куинь ар на благоустройство 650 сюрс манет сёткалом. И вот али уже ми планъёс лэсьтӥськом, мар каром. Вот тут, та аре ми отын в основном лэсьтом сыӵе детско-спортивной площадка, уже комплексной, чтобы сертифицированной, чтоб мед адӟозы адямиос. Алнаш черкогуртын экологиен герӟаськем сюлмаськытӥсь ужпумъёсты эскерозы. Соос пӧлын юртъеръёсысь кылем-мылемъёсты поттэм понна коньдон тырон. Чакламтэ интыын кельтэм жаг, сюресъёс но нюлэсъёс дурын куштэм кылем-мылемъёс инкуазез кырсьомыто. Та валатонэз калык пӧлын паськытгес вӧлмытоно, пусъё ӧнерчиос. Гурт но ёрос кивалтӥсьёс, депутатъёс кенешонын жуг-жагез поттон радлыкез эскерозы. Нимысьтыз саклык калыклэн дэмлан ӵектонъёсызлы висъялозы. Инкуазез чылкытатон, малы жуг-жаг гурт котырын трос, кызьы сое быдтоно, мар кароно, кин ке но, может, выль предложениен потоз. Например, ми та ласянь ужаськомы, ми эксплуатирующая организация шуом ни, ми поттаськом со жуг-жагез, ми огпал ласянь адӟиськом, может, кинлэн ке но мукет предложениез луоз. Школаосын ЕГЭ-лы дась луэмез эскерон вылысь экзаменъёс радъясько. Тодон-валанэз дунъям бере нылпи ляб палъёссэ палэнтыны быгатоз, валтӥсь ужрадэ кышкатэк мыноз, верало дышетӥсьёс. Соос ик пусъё, огъякун экзаменлы быгатэмъя нимысьтыз репетиторен дасяськоно. Берло аръёсы гурт школаосты йылпумъясь пиналъёс но ӵемысьгес репетиторъёс доры вазиськылыны кутскизы. Школаысь репетиторъёс, дышетӥсьёссы асьсэ доры озьы гинэ ветло ук, а палэнысь вот воштыса, котькуд дышетӥсьлэн аслаз дасян амалъёсыз, соин ик соос палэнысь шедьтэмзы потэ. Кылем арын ай ӧй вал на репетиторъёс, ӧз кутылэ, нош туэ вань ини вазиськисьёс, Шарканэ, каръёсы вазиськисьёс вань ини. Огъякун экзаменъёс туэ куартолэзь пумысен кутскозы, нош кин пӧртэм мугъёсъя чаклам дыре ЕГЭ сётыны уг быгаты яке луонлыкез ӧвӧл, соос понна экзаменъёс вазьгес кутско, южтолэзе. ЕГЭ гожтыны быгатозы Ижкар школаосын дышетскисьёслэн анай-атайёссы но. Ужрад огъя Россия акци улсын ортчоз. 10-тӥ тулыспалэ быдэс кунысь мылкыд карись анай-атайёс тодон-валанзэс огъякун экзаменын эскерыны быгатозы. Соос пиналъёс сямен ик металлоискатель пыр потозы, партаос сьӧры ноген пукозы, эскерон ужъёсты но конвертысь поттозы. Акцие пыриськон но тодон-валанэз эскерон понна анай-атайёслы пиналзылэн школаяз вазиськоно. Отын ик куриськон заявление гожтоно. Та дырлы тодмо ни, анай-атайёсын ӵош ЕГЭ сётоз дышетонъя элькун министр Алексей Шепталин но Ижкарысь дышетонъя управлениен кивалтӥсь Светлана Петрова. Удмуртиысь 25 школа спортзалъёсты тупатъялозы но сомында ик спортклубъёс кылдытозы. Сыӵе ужпум пуктӥз элькун кивалтэт туэ арлы. Со ужъёслы 8 миллион манет висъямын. Эшшо 13 миллион вуоз федерал коньдэтысь. Вавожысь шоръёзо школаын кык спортзалзы. Одӥгез туала куронъёслы тупа ке, мукетыз уг. Школаын оско со туэ тупатъянъя программае пыртэмын шуыса. Светлана Добрякова азьланьтоз. Вавожысь шоръёзо школалэн вуж юртэз 40 арлэсь кема сылэ ини. Сомында ик ужа отысь спортзал. Арлы быдэ татын пичильтык-выльдон ужъёсты быдэсто ик, нош рос-прос тупатъянэз со татчыозь адӟемын ӧвӧл. Стандартъёслы со уг тупа, али стандартъёслы, соин ик татын, кызьы тӥ адӟиськоды, начальной школа татын милям урокъёссэ ортчытэ. Бадӟым пиналъёслы та спортзал, ну, воксё уз тупа. Дышетон стандартъёслэн одӥгез куронэз таӵе: спортзал кузьдалаезъя 32 метр луыны кулэ, нош татын 18. Куронъёсты тӥя спортзаллэн кылиськон-воштӥськон висъетэз но. Татын одно луыны кулэ мугорез гылтон инты. Нош сое тэрытыны но уз пӧрмы. Мар уд шу вылез спортзал сярысь? 10 ар пала сылытозяз татын, 2014-тӥ арын, ремонт но лэсьтэмын. Урок татын умой, спортзал бадӟым, инвентарь тырме, ваньмыз татын умой, баскетбол татын шудыны умой, ну, волейбол татын шудӥсько. Берло кык ар ӵоже Вавож ёросын сизьым спортзалъёсты выльдӥзы. Туэлы ньылез кылемын. Котькудӥз зал чылкак туала куронъёслы уг тупа. Но валамон, соосты ваньзэ тупатъяны туэ уксё уз тырмы. Ивортон со школаос ласянь лэземын министерствое, калыкез дышетонъя министерствое, Удмурт Элькунысь министерствое. Но со ньыль школа пӧлысь тужгес но кулэяськисез луэ Вавож школаысь кыкетӥ залзы. Малы ке шуоно, та школаын трос пиналъёс. 400-лэсь ятыр пиналъёс, и соослы тужгес но кулэ туала куронъёслы тупась спортивный зал. Математика чотанъёсты быдэстоно ке, таӵе сурет пӧрме. Школаын 42 класс. Котькуд классын арняяз куинь пол физкультурая урокъёс мыно. Со огъя 126 час луэ. Озьыен, урокъёсты кулэезъя ортчытон понна школаын кык интые ньыль спортзал кулэ. Но номыр шоры учкытэк, школаын спортъя азинсконъёссы вань. Элькунмыя Вавожысь пиналъёс капчи атлетикая, футболъя, баскетболъя нырысетӥосыз радын. Солы валэктон таӵе: уноез секциос нылпи спортшколаын ортчыло. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спортэн герӟаськем иворъёсты азьланьтыса. Туннэ шаерысьтымы егит спортсменка Лилия Васильева студентъёслэн огъя дунне тол шудонъёсазы зарни медаль утӥз. Нылаш куасъёс вылын вить иськемез 14 минут но 8 секунд куспын ортчиз. Шудонъёс Казахстанын ортчо. Россилэн сборнояз шаерысьтымы куать спортсменъёс. Со фигуристка Елизавета Туктамышева, биатлонист Александр Поварницын но куасэн бызьылӥсьёс Лилия Васильева, Кирилл Вычужанин но Роман Тарасов. 2017-тӥ ар узыр бадӟым лыдпусъёсын. Соосты чакласа, возе но ас сяменыз пусйыны дасяське элькунысь кун архив. Кылсярысь, Россиын нырысетӥез перепись ортчем дырысен 120 ар, Октябрь революцилы 100 ар. Озьы ик туэ 210 ар тырме Ижысь ожтӥрлык поттӥсь заводлы. Та лыдпусъёслы сӥзем ужкагазъёсын адӟытонъёс радъямын луозы ар ӵоже. Тужгес но тунсыко выставка пӧрмоз завод сярысь, оскыто архивын ужасьёс. Тодматскыны луоз документъёсын, кудъёсысьтыз тодыны быгатӥськом, кызьы организационной моментъёсыз, кызьы со уж нуиськиз, радъяськиз, озьы ик заводын ужась адямиос, мастеровойёс сярысь, но пӧртэм, трос пӧртэм мукет материалъёсын тодматскыны луонлык кылдоз. Та вакытэ выжыосты утчанэн, семьялэсь выжы писпузэ кылдытонэн нокин уд паймыты, со тросэзлэн сямаз пыӵамын ни. Пӧртэм пумо архивъёсы пырась-потасез но уг быры. Нош Башкириысь Мардановъёслы шӧдтэк шорысь юрттӥзы историяя, кылъя но литературая институтысь тодосчиос. Нырысетӥ дунне ож дыръя военнопленнойёслэн гожтэм куараоссы, туспуктэмъёссы шараяськизы. Соос пӧлын Мардановъёслэн пересь песятайзы. Тани Мардымша песятайда. Мардымша, солэн нимыз кызьы вал? Муратшин Мардымша, Муратшинович. Помер в 1943 году, шуом тӥни, 12 мая. Кулэм-а? Ага. А таиз соослэн пиоссы вань ни, мар кинэ? Тани Мардымша, Гарайша, Байнанша ини соос. Октылан братья. Одӥг братьяос, одӥг туганъёс соос. Ну, ну, ну. Ми соослэн луыса мар потӥськом ни, вот, пиоссы. Внук, внук. Фануза Марданова аслэсьтыз пересь песятайзэ утчан сямен, азьвыл тодымтэ чыжы-выжыосыз сярысь тодӥз. Кемалась ни Белгородэ кошкем Каниф солэн кыдёкысь выныз луэ вылэм. Пересь песятайёссы одӥг анай-атайлэсь вынъёс. Нош кутскиз ваньмыз Муратшин Мардымша бордысен. Со нырысетӥ дунне ож дыръя пленэ сюрем. Венгриын сое но, соин ӵош эшшо 20 удмуртъёслэсь куараоссэс гожтыса кельтыллям. Кенермез лагерын то 37, 37 адямиос удмуртъёс вал. Вот соос отысь гожтэмын вал 20-ез. Нош али фонограмма архивын кылиз только тямыс записьёс, гожтэмъёс. Только тямыс. Вот мукетыз соос валь ке гожтыса, соос ужало вал соин, а трос кылзыса со тӥяське ини. Так что али, асьмелэн али кылемын только вот тямыс гинэ. Со гожтэмъёс пӧлын ӧвӧл кылемын Муратшин Мардымшалэн куараез. Но утиськемын туспуктэм, сое Бернат Мункачи оло нош лэсьтӥз. Уго сизьым муртэ, соос пӧлын Фануза Мардановалэсь но чыжы-выжызэ, тодмо мадьяр тодосчи Будапештэ поттыны быгатӥз. Соослы туж юрттӥз академик Мункачи, венгр. Со ведь удмурт кылэз но тодэ вал. Со татчы ветлэмын вал. И со туж умой ужаз удмуртъёсын, соос туж гажало вал сое, собере отын ведь капчи улон ӧй вал лагерьёсын, солы сиён но уг тырмы вал. И вот со кудзэ мон озьы малпасько, сизьым адями вайиз, сизьымзэс вайиз лагерысь Будапештэ, и соос ужало вал газовой фабрикаын. А со газовой фабрикаын капчигес ужан но вал, сюдон но умойгес вал. Тодмо академик удмурт военнопленнойёслэсь люкам материалзэ ас вакытаз книгаен поттӥз. Со туж узыр, отын кырӟанъёс но, мадёсъёс но. Нош табере асьме тодосчиосмы ужзэс поттыны дасясько. Книга бордын утиськем куараослэн диск но луоз. Лена Слесарева, Юрий Егоров, Елена Егорова, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Котьку сямен выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.